Ikamva libonakala limfiliba kubafundi beliziko mfundo. Batyhola basemagunyeni kule kholeji ngorhuqa inyawo ekunyanzeliseni imigqaliselo yesebe lemfundo ephakamileyo. Attendela eziklasini sibuyele ngoJuni uattendela eziklasini bebekhe bayizama but bebefuna uyenza kuWhatsApp sayinqanda ke sizi-student leader sathi ayizusebenza njalo ngoba not wonke umuntu unasi smartphone. Kwabanye abafundi oku kunzima. Kunzima kakhulu kwesi umuntu ofana nami omdala ngoba lokhu mina andinamzali ndizawukhongozela kuye. Bendize esikolweni kuba kuthiwa masize esikolweni urhulumente uza kuncedisa into uma uyenza wena pasi. Akho ayenzeki loo nto. NSFAS usitshonisa ngapha nangapha. Noxa kunjalo urhulumente umile ngelithi lo nyaka wemfundo uza kuhamba ngendlela eyiyo. Siye saqinisekisa ubana kwenziwa izicwangciso kwangonyaka odlulileyo. Izicwangciso ezo bezixela cacileyo ubana bangaphi nabantwana abazokuthatha kwinkqubo nganye kwiprogram nganye ofarishwa in the colleges. And that loo nkqubo iyonke iye ihambe ide ikhostwe inikwe nexabiso layo kwenzela ubana singadluli emananini side sibetheke institution singakwazi usebenza. Izicelo zenkxaso-mali ephuma kwiziko u-NSFAS ziyavala ngomhla we-15 kaFebruwari. Abongile Yankis, kwiindaba ze-SABC, Ndisemonti.